Puta madre, me andaba culeando con este pinche bolsito. Ok, hay que movernos para la zona. Quedamos todavía... ¡Puta madre! ¿Qué pedo, Mitzi? Ok, este me suena como botcito, ¿no? ¿Cómo que me quieres ver la cara de estúpida? Ahí está. Ay, no mamen. ¿Es neta? Güey, ¿por qué este? ¡Ahí está el puto árbol! ¡Sí lo vieron, raza! Ándele, a chingar a tu madre. Ahí está el árbol de Navidad, ma. Perra. ¡Oh! Me conoce. Airdrop incoming. Pues esta perra te mató, mijo. Chip